Minum kopi ciek lu. Sanang bana iduik den ha. Pagi se lah tasido kopi. Lah, sia buek kopi deh ko lah. Nyalang ciek mato den minum e dah. Ayo efek kopi. Sakolak se. Rokok satang lu. Eh, balakak di rokok ni saya. Oi, sia lo ma-HP den pagi-pagi ko? Lo ndak urang mintak utang lo, kaya? Pagi lo nyo lah managih utang se. Oi. Tang. Ko lai serius ko? Selamat, Anda mendapatkan satu unit mobil dan uang tunai 50 juta. Wih, ini serius ko ya? Cubo telepon ciek lu. Murun telepon lu. Ha, halo, assalamualaikum. Ah, iya, Pak, betul, Pak. Ya, saya Dang Dingdung, Pak. Betul saya dapat hadiah satu unit oto tu, Pak? Ini serius Bapak ni? Ini ndak Bapak pinggarahkan saya ni, Pak? Ndeh, Pak, ndak bagerah sanangnyo ati saya ni dah, Pak. Kapan bisa saya jemput apanyo tu, Pak? Bapak yang antar atau saya yang jemputnyo ni? Lah, pakai syarat lo mah, Pak. Cukuik ya, sajuta tu, Pak? 10 kali sajuta tu, sakai tu mah, Pak. Ah, 2 hari, Pak. Tenang, Pak. Semalam-malamnyo hari, saya akai tu, Pak. Saya usahakan. Nomor saya jangan lupa disimpan ya, Pak, ya. Nanti kecewa saya. Ndak sera jadinyo dah, Pak. Ah, oke, Pak. Nanti saya kabari lagi, Pak. Bapak, makasih, Pak. Assalamualaikum. Tibo lo oto den sabanta lai tu. Tibo oto den suok, ka den sapo urang kampuang. Jalan ko den cor suok. Tangkayu-tangkayu nan marambek ko den tabeh. Sapo tak oto den tangkayu marambek den tabeh. Den cari gundul dulu, den akai piti sajuta ko, ka tibo yo oto den ko. Rompa lah, lah, den lo dek mancik ah. Ah, oto den suok lai. Jan kayo kampuang suok. Ari mambarasiahan ko. Arok ka pasa arok se. Ko batang ko ditabang se, dirambah se habih-habih. Kumuh se tanaman tu. Apo batang. Ni lah. Iko tu karajo suok ari nak tanamuh ni. Tak ni, macam iko se. Oi. Ah, karajo ang ko. Tarubah-rubah iduik nampak den dah. Lah bosan ang jadi urang bansaik ko. Panganai kamari ka itu, ka itu, pangangaran. Ka itu se nan tampuah, ha. Alah tu lu mah. Duduak, duduak siko lu, ah. Ah, tu. Ah, nan karajo ko. Duduak siko lu, ado paralu, ah. Ah, tu. Siko duduak, ah. Duduak, ah. Ah. Ado lah. Ah, makan ang ko. Tantang makan ni ko elok, tantang tanam. Pupuk panangguang ang mah. Iyo lo. Dah pupuk sinan makan. Kasih dah lah. Aku bara kamari kah? Dah tista dah. Pitih ha, ka den adi. Agi den tu batanam ka batanam se. Aden oto den ka tibo. Pitih den ka dapek lo ko ah. Iyo tu. Iyo, ndak bagarah ge den tu. Bara pitih tu? 50 juta pitih eh. Lah bisa den manyalang untuak pangadang tanaman den se, nak. Angalun dah lah ka manyalang se. Pitih sajuta kamari cari andang ko. Woi, kai Tek Mirna. Iyo, lai bapitih Tek Mirna tu. Kan lah ngameh se gadang eh, ko dah apo ko ah. Pitih banyak lo tu mah. Tumben nak paguno kapalo buruak ang ko mah. Aden sakali. Sisi ko mah. Eh, tu nak jaleh tu ang. Yo, kok yo, kini sen suangnyo. Kini, sacik se mah. Dapek lah oto yo ang pitih 50 juta. Lah, lah, lah. Den sam tu mah. Yo, dapek, lakek baju ang tu liak, dapek liak. Kalau ambiak baju den tu, apo lah. Dapek lah. Ang baa surang saruang buek malu siang. Den ndak tahu ka sarawa lah. Sarawa sudah tabali dah. Ho, Tek. Bedo capak Etek mah. Iyo, Yang. Sampai ka kampuang tangah ni nah. Bara Solok pado den rumah, Yang. Itu lo ya. Lamak, Yang. Lamak gulek mah, Tek, samba tu. Anu, kalayau. Baa tu? Kareh capak lah tibo. Yo, buliah duduak, Tek? Duduak lah. Pandu, Tek, ah. Redo, tah lah, buliah makan lah. Eh, kau makan lah, lai. Abih badai cang murah aku deh kini ko. Makan lah di situ. Duduak lah, buliah. Duduak lah. Eh, agak sampik je tu. Nah, nah. Abih ante lah nasi Tek tu. Abih ko, yo, ko baru ngecek lamak wak lai. Abih, yo. Tungau paling. Iko, Tek, ah. Ka mangadu jo Tek, Tek. Kan tu polisi lah mangadu, mangadu siko mangadu. Taimpus, taimpus. Impus? Yo. Tu lah sudeh dakek bali banda nyo. Manga mari sudeh, bali banda ado di den nyo. Weh, rancak galang mah, Tek. Itu tantu dang kau, Bang. Kau nak galang kau lah. Tu alai. Garanit. Nah, urang barado tengok cewek mah. Itu doh, Tek, ah. Ah, tu. Ka pai manyalang kamari nyo, Tek? Pai manyalang kamari? Yo. Ah, den nan ka ang salang. Arago diri den. Lai jaleh dek ang. Kalimo kali den manjando ah. Ndak ado harga diri den tu lah doh. Jaleh dek ang dah. Woi, tu lah samo-samo tahu. Suak sakampuang tu mah. Ah, nan ka ang salang. Pai manyalang pitih, Tek. Pitih nan patuih ujan mangkatutuih ko, pitih nan ka ang salang. Tong makan se jo kalayau sinan tadi pilihnyo. Ko nyalang pitih lo ka den. Eh, alah, alah. Garundang deh. Oto den ka tibo, Tek. Jadi, ongkos kirimnyo sajuta dari Jawa ni nah. Tu? Tu pai manyalang den ka Etek kamari. Bisuak kok tibo oto den, Tek. Ha. Den baok Tek pai lauik ni, pai rao-rao nah. Den duduak ni Tek di muko. Nampak jantan nan gagah Tek tadi tu mah. Iyo lah. Iyo, iyo lah paja ko ah. Iyo, iyo, iyo. Iyo, iyo. Iyo, namo Tek model tu mah. Kan abih tu doh. Ha, alai. Etek sudah mupuk sawah. Ni tambah pitih lai doh. Kan abih pitih Etek doh. Jawi lai ado ha. Tapi ndak mungkin lah katek jujuang dek agiah ka kalian ko nah. Galang Etek ko se baa. Ah. Ciek ko ah. Galang ko tingga lai nyo, ah. Dah bara, Tek? Ciek ko paninggalan laki den nan kaampek lai ko nyo, ciek ko lai nyo ndak ado pitih den lai doh. Ah, aden ko ilang galang ko, ah, putuih kapalo ang sorang, ah. Iyo, Tek. Di, Tek. Lah. Bisuak ko tibo pitih den, Tek. Den ganti duo kali lipek galang Tek tu. Tanang se lah. Iyo lah, ka sabana ang ko. Sabana, den balian model baru e ko. Ciek ko punyo den lai nyo, ah. Iyo, sabana den ganti suok. Nah, den pacik kecek ang lah. Iyo, jadi. Nah, kini ko ang be sa tampek Sidar. Nah, nyo sudah jua jawi ka den mah, kecek an. Mirna mantan galang, lagi pakai pitih sajuta. Lah, ah, jadi, Tek. Ngaran dek ang. Lai. Nah. 2 hari nyo, Tek. 2 hari liak tu den tibo. Jadi. Nah, itu lo, Tek. Den bagageh, Tek, den pai cek lu. Nah, iyolah. Tek, kasih, Tek, ah. Capek tibo tuang yo. Yo. Yo, naun nah ka tilawik ni nah. Ayalah, manyalang teh. Ari ujan sae, nak buka ari yang kain tu, ha. Ayo dulu ni, ha. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, kaba preman tu, Bang? Manyampaian pasan, ya. Ah, duduak lah, Li. Iyo, Ni. Ka minum? Ndak, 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 santai. Iyo, ndak, kah? Iyo. Iyo, aia lu nyapu dah. Ka manyampaian pasan siapo ni, ya? Pasan siapo? Mirna. Ah, pasan apo jalan tu? Pasan ka kami. Tadi kami manyalang pitih ka Tek Mirna ni. Ah, tu? Ni pitih ndak lo ado dah. Ah. Tu nyo, apo tu nyo, gesek galang kami lah. Suruah pai cari ni kamari. Ini galang. Tu ni, ah. Galang Tek Mirna, nah, ni kena cari ni, cik. Ko yo galang sini. Jadi makasuik e galang ko baa? Yo kecek Tek Mirna tu ni sudah jua jawi ka inyo, cek. Batu. Nah. Ni sudah kami nuka pitih, galang ko jo pitih. Kan galang ko jo pitih. Ya. Bara banyak pitih? Sajuta ni. Itu ado yang pitih sajuta ni. Ado oto ni ka tibo ni, ado di Jawa tu, ah. Oto? Iyo. Manga lah tau oto di parak gadang tu, tu, ah. Tu kadang tabeh suak tu mah. Batang-batang urang gaduah tu. Ah, lu carito ka oto ang tu. Bisa den tabeh, sa den tabeh, mah den aspal jalan tu kan. Urang lapuk oto ang tagaan. Dah ni, aleh dah ni. Alah, cukuik ya, bayang, yo, pondasi tu dah. Ah, eh. Sajuta, yo. Iyo, den sudah manjua jawi ka sini. Lah, iyo, ado pitih den. Tapi anak den ka sakolah, si Rapi ka sakolah. 2 hari ko manjanji ko ni rapek dah. 2 hari ko? Iyo, dalam ko rapek sahari bisuak den agiah suak. Iyo, sabana lah, sabana, galang ko duo, galang ko den pakai lu, ah. Iyo, jadi. Pitih apo nak bali, pitih tu den sabana, mangguliang-guliang di jalan. Anak den ka sakolah, pitih den itu adonyo, ah. Jadi ni, 2 hari ko den manjanji nyo. Kecik kecek, duduak-duduak lah. Iyo nak iyo, ah. Iyo, iyo. Den pitih ka dalam tu sanang situ tu. Tu kain den yang ambok lo. Tu sarawa anak den di sini. Wah, tinggal. Untuang lu. Untuang ni, ya. Boleh, Wak. Weh. Ah, lepas mah ni. Ah. Yo, sabana 2 hari, ya. Ado bagarah-garah, bodoh. Iyo, jadi. Ado 2 hari sudah turik sukuan suang. Hantam pitih tu. Baiklah. Nah, ni, ni mah gageh ni, ya. Iyo, baiklah. Ngirim pitih, tu, ka tibo. Ni, ni, ni. Potong bali ko. Iyo. Potong. Iyo. Indak, oto. Telepon dulu, nak. Telepon, telepon, telepon lah dulu. Telepon lah dulu. Kapan kinyo laki dia, mah? Telepon lah dulu. Ya, bisa tibo oto den su. Nomor yang Anda tuju sedang tidak aktif atau berada di luar jangkauan. Bah. Cobalah beberapa minggu lagi. Nomor yang Anda tuju tidak dapat dihubungi. Cucu, penek dengar ni. Nomor yang Anda tuju tidak dapat dihubungi. Nyo blokir wak. Ndak cayo den nyo blokir, ndak doh, nyo blokir doh. Cucu telepon pulsa den abih tu den ko mah. Pulsa abih nak gitu bunyi tu. Nomor yang Anda tuju tidak dapat dihubungi. Oh, lalok, ndak doh, nyo blokir tu, lalok emang. Ah, ndak, tenang. Duduak wak lu, tunggu se lu. Iyolah. Duduak, duduak lah wak lu. Duduak siko lu, ah. Duduak siko, tunggu se lu. Alah, alah. Ko bana itu. Mat. Ado ndak cayo ke cak lain nyo blokir nomor den. Surang ko lalok yang mana? Yo, tunggu se lu. Tunggu se lu. Daftar le. Tidak lah transfer ko. Su, foto den lah yo. Foto den su lai. Ndak, den cubo telepon lek, bah. Ai. Cubo telepon lek lu. Ada sudah, guys. Nomor yang Anda tuju tidak dapat dihubungi. Itu nya. Yo. Ini lalok, nah. Ya, tunggu se lu. Ya, lu. Oh iyo, Dul, jago lah ya. Iyo, takalok. Arang se lalok se aku. 4 jam siko ah. Anu jodoh masuak panggilan dari arang ah. Cubo, cubo lah telepon dulu. Telepon dulu nak. Ah, iyo, telepon dulu. Nomor yang Anda tuju tidak dapat dihubungi. Indak juo, Dul. Akal kan, Dul. Sakali lai ko, ah. Cubo sakali lai. Buat apo jam sampai ko? Nomor yang Anda tuju tidak dapat dihubungi. Iyo, Dul. Ndak doh. Aduh, masuk-masuk lah. Lah, kanai kicuah tu, Mak. Yo, den ndak cayo kanai kicuah, Dul. Ndak cayo den doh, cak den serius. Iyo. Caro. Tu, ah. Barang. Pitih lah takirim, ah. Nan dipikia tu mangganti pitih ko, ah. Iyo, bana. Oto, nah, oto ko, ah. Iyo, baa caro deh tu. Oi. Oi. Mau tuang mah. Tuang mah. Mau ka den jawek kah? Au den lah. Pandai lah. Ha, kau tu tu. Pitih lai bagi den, Man. Ha? Lah. Pitih lai bagi den lah. Ah, mandi den pulang lah, ah. Tapi lawik, tapi lawik. Ah, tapi lawik walai lah. Nah, mandi den pulang lah, ah. Beko lah, Pak. Ai, baa carito, eh? Tadi pitih nan tadi ado kiriman. Ado kiriman pitih nyo blokir nomor den. Blokir-blokir a ko? Blokir ndak bisa dihubuangi nomornyo doh. Atau baa caro lai? Oh, pitih den, balian pitih den. Kau pai ka tapi lawik tu kecek ah patang lah. Eh, eh, tunggu lu, tarang ah, den pitih-pitih oto mah. Ah, salah ko. Ado nyo pajawan mano ko nyo pitih? Tapi kau manyuruah ka rumah den nyo pitih sajuta di jawi tang. Iyo, nyo pajawan mano ko lah kanai kicuah, bakak-bakak kalin cirik ko ah. Cubo alo ko ah. Nyo bali oto, ndak ado urang ko doh, lah nyo blokir nomor e, cek. Bah, ko jo jaleh lah, ha. Pitih sajuta. Pitih den. Pitih den. Pitih den. Pitih den mah nyo jawek lah, jawek. Pitih den mah. Aduh, tu untuak makan bisuak tu, nan ado mah.